Governu Timor-Leste liuhusi SEFOPE haruka tan traballadór na'in 69 ba servisu iha Koreia do Sul iha semana 6 nia laran. SEFOPE realiza serimónia despedida no asina deklarasaun entre Governu Timor-Leste ho Governu Koreia do Sul, ho família traballadór sira, molok traballadór sira arranka ba servisu iha Koreia do Sul, kuarta-feira ne'e iha Timor Lodge, Comoro, Dili. Enkuantu traballadór na'in 69 ne'e, mane hotu, rei entre na'in tolu, no sira-ne'e sei ba servisu iha área peskas no fábrika. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Araújo Mendonça hateten, Timor-Leste ho nasaun seluk nia regra prosedimentu la hanesan, nune'e halo serimónia despedida no asina deklarasaun ne'e, ho objetivu atu fó lia-menon ruma ba traballadór sira, atu ba servisu iha ema nia rai ho di'ak, no fila mai ho di'ak, hodi kontribui ba dezenvolvimentu rai doben Timor-Leste. Katak ita-nia traballadores sira ne'ebé maka antes desloka ba iha rai-li'ur, ba Austrália, ba Koreia, ba Japaun, ita sempre realiza serimónia despedida ba ita-nia traballadores sira. Nia objetivu saida? Nia objetivu parte governu, parte família, parte traballadores, hodi selebra deklarasaun ruma antes sira ba servisu iha ne'ebá. Deklarasaun sira-ne'e saida, saida? Deklarasaun sira-ne'e. Hatene ona katak iha nasaun ida ho nasaun sira seluk, sempre iha regras, prosedimentu ne'ebé maka diferensia. Entaun ita-nia traballadores sira ne'ebé maka bá, ita hato'o netik mensajen lia-menon ba sira, atu nune'e sira bá servisu ho di'ak, sira fila fali mai mós ho di'ak. Traballadores ne'ebé maka atu arranka ba iha Koreia, iha 69 pessoas. Rei entre iha na'in tolu, iha 19 pessoas ne'ebé maka iha área peskas, 50 pessoas iha área fábrika. Iha sorin seluk, Vise-Prezidente Komisaun D, Deputadu Manuel Henrique Noronha, iha nia intervensaun hateten, oportunidade sei la mai dala rua. Nune'e nia husu ba traballadór sira atu aproveita oportunidade ne'e ho di'ak, no ba servisu iha ema nia rai, ho objetivu no fila mai ho esperansa. Oportunidade ne'e la dala rua. Oportunidade ne'e dala ida de'it. Atu hatete de'it liafuan ida katak ema hotu gosta servisu, maibé servisu ne'e seidauk to'o ba ema hotu. Maibé ita-boot sira ne'ebé mak ohin hetan ona oportunidade, keta husik leet hela oportunidade ida-ne'e ba ita-boot sira-nia an. Ha'u foti liafuan tolu. Hatete katak tuir ho prinsípiu, bá ho objetivu, fila ho esperansa. Ha'u fila ho esperansa, katak ha'u fila, ha'u bele halo buat ruma iha ha'u-nia moris, iha ha'u-nia família. Nune'e mós traballadór Luis de Deus esplika, la fasil hetan oportunidade ida-ne'e, tanba liuhusi prosesu naruk. Nune'e nia sente kontente tebes, tanba hetan oportunidade hodi bá servisu iha Koreia do Sul. La fasil hanesan ita ko'alia. Ya antes mai to'o iha etapa ida ohin loron. Primeiru husi aprende husi nol mai iha Hangul nian husi alfabetu ka. Ne'e difisil tebetebes tanba difisil iha hakerek no difisil mós iha lee. Hanesan joven foin-sa'e sente orgullu wainhira hetan oportunidade ida-ne'e atu bá servisu iha rai Koreia. La'ós de'it atu halo di'ak ba, atu hadi'a ami-nia moris, maibé hadi'a mós ba nasaun doben Timor-Leste nia futuru. Wainhira ita-nia esforsu, oportunidade ne'e mai, orgullu tebes atu hakat ba rai Koreia, iha mehi ba futuru hakarak fila mai, karik ida-ne'e mak realiza duni. Fila mai hakarak mehi ida ne'ebé ke boot tebes, hakarak sai emprezáriu ida. Atu hadi'a ba nasaun Timor-Leste nia futuru ba oin ne'e atu hatún númeru dezempregu iha ita-nia rai laran. Oke, ba joven sira ne'ebé maka agora tuir prosesu, i lia-menon ba sira katak nafatin estuda, haka'as an nafatin, kada loron ida labele soe tempu ba atu ko'alia telefone de'it, halimar PUBG de'it, ida-ne'e la fó benefísiu ba ita. Benefísiu ba ita maka loron ida tenke estuda ba dala rua. Nia promete, bainhira remata nia servisu iha ema nia rai, sei fila hikas mai Timor-Leste, atu sai emprezáriu ne'ebé di'ak, nune'e bele fó fali servisu ba timoroan, hodi hatún númeru dezempregu iha rai laran. Reportajen Epifania de Carvalho, Noemi Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.